Слово для приветствия предоставляется министру национальной и территориальной политики Республики Хакасия Михаилу Анатольевичу Побызакову. Изеннер, экии, добрый день, уважаемые друзья. По поручению главы Республики Хакасия Валентина Олеговича Коновалова разрешите поздравить всех с наступившим буддийским Новым годом, Шаг-Шагаа. Сегодня по переписи 2010 года у нас в республике проживало около 1000 тувинцев. Сегодня мы, конечно, видим в условиях пандемии очень много тувинских врачей, среднего медицинского персонала, и вообще численность растет. И хочу поблагодарить Агентство по делам национальностей Республики Тыва за организацию землячества на территории республики. И вот землячество вышло с инициативой. Это наш первый опыт содействия в проведении праздника, празднования Шаг-Шагаа, Тувинского Нового года. Он больше сакрального значения имеет, когда люди вспоминают традиции, переоценка внутреннего мира происходит. Добрый день, добрый день, уважаемые жители Республики Хакасия, дорогие наши земляки. Я хочу поблагодарить правительство Республики Хакасия, которые очень сильно, активно откликнулись на наш призыв о создании здесь, на территории нашего землячества, и предложили провести здесь Год снесет все старые проблемы. Придерживает его снизу, таким образом показывая уважение к старшему поколению и обещание помочь в случае необходимости. Дорогие гости, до сих пор, даже в 21 веке, чолукшулга пользуется огромной популярностью, является неприемлемым атрибутом празднования. Чамдык ажы-төлге амыразын Шагаа-биле урай-курай! Кара-быда-дөвей болзун, өршээ, өршээ. Таңдыдыг аяр-чонун кадып чорзун. Тайбың-дыштыг ажы-төл амыразын. Шагаа-биле курай-курай! Силер Саяногорскуда болдуңар але? Ийе. Доозуп тур силер бе? Ийе. А силер кым боор силер? Фельдшер, медсестра азы? Сестринское делода өөренип тур мен. Сестринское делода. Улаштыр өөренир силер бе азы канчаар силер, ам доозупкаш шанар силер бе азы кандыг боор чүвел? Улаштыр өөренир деп боданып тур мен. Медицина бе азы искусство бе? Медицина. Ам чүге мындыг кончуг үнүңер-биле ол культураже барбаан силер? Каяа ырлап чордуңар бичии тургаш? Бичии тургаштың чогум ырлайн турган мен, 7 класста ырлай эгелээн мен. 7 класс. Ооң мурнунда ырлаарын билбес турган мен. Ол чажымдан тура танцылаар турган мен. Каяа школа дооскан силер? Агролицей дооскан. Аграрный лицей. А, Кызылга деди ам. Сукпакка. Сукпакка. Кеш хүннүг шей силер, ана кадарган хүннүг аан. Чамдык ыраажылар безин эпчоксуна бээр боор. Диапазону суп. Ой. Кыс оолдар, ийе, четтирдивис улуу-биле. Ам силер база ырлап турган эр кижи кым бо? Оол. Каң оол. Ол кижи кайда өөренип турар? Ол оол кайда өөренип турар? База Саяногорскта. База эмчи. Медбрат. А, кижи ыраажылар-дыр силер. Минздрав. Минздрав амыраар боор силер, доозупкаш кээриңерге. Можно вас попросить? 2021 катап. Чам силер эгелээриңер бе? Чам силер эгелеттиңер че? Амдыызында эң хөй каш болду? Студенты, школачы. Школачы сен бе? Каш класс сен? Чеди. Кайда? Адың кым? Пойдём с нами. Темирлан. Кайда өөренип турар? Ты говоришь на русском языке? Абаканда бе? Чок. Кайда сен? Туран. Туран. А властар... Почему не говорит? Он в Туране живёт. А почему он говорит, что... Ну, можно мы с ним интервью запишем? Иди к нам, не стесняйся. Кто хочет попробовать? Давайте с вами тогда. Вы будете вот... Надо маленько перенести, мы уже обговаривали. Давайте туда это перенесём. На самом деле. Катап-катап бо сагны айда шимчедип-ле турар. Өнчээзи хоржок деп дуун тура шимчедипкен.